Na polju 4 reci nam koji je prvi dan proljeća. Ljubičasta boja. 1, 2, 3, 4. Prvi dan proljeća, 21.3. Na polju 5 otpjevaj pjesmicu Visi baba mala. Žuta boja. 1, 2, 3, 4, 5. Visi baba mala, zvoniti je stala. Cin, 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 don, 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 čujte mali zvon. Cin, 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 don, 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 čujte mali zvon. Na polju 6 nabrojte 3 vjesnika proljeća. Crvena boja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Visi baba, jaglaci i ljubičica. Na polju 1 reci nam koji blagdan slavimo u proljeće. Zelena boja. 1. U proljeće slavimo Uskrs. Na polju 2 reci nam što bojimo za Uskrs. Plava boja. 1, 2. Bojimo jaja. Na polju 3 reci nam tko donosi poklone za Uskrs. Narančasta boja. 1, 2, 3. Poklone za Uskrs nam donosi uskršnji zec.